Kaum muslimin dan muslimat nyang dirahmati Allah, nyoe peuet boh peusoalan nyoe geutanyoe taamalkan. Mudah-mudahan meunyoe geutanyoe taamalkan hadis tersebut dan tapeubuet peue mantong nyang neupeugah lé Rasulullah, insya Allah geutanyoe singoh han gabuk dan geutanyoe akan aman talewati padang mahsyar tanpa ada halangan dan rintangan apapun. Amin ya rabbal ala. Tajeuet tapiôh deh. Bèk lé. Poh padum lé tapiôh. Nyan that nyoe baru pemanasan. Tes suara. That nyoe peusuhu mesin. Keubeutulan malam nyoe malam keudua. Karena beuklam hana jadeh di bateue, jadi malam nyoe malam phôn peusuhu mesin. Peusu mantong lagèe thot. Ka mak, hadirin kaum muslimin nyang dirahmati Allah. Maka, uroe nyoe, malam nyoe geutanyoe tapeurayeuk peuringatan uroe lahé Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peue nyang geutanyoe peubuet bunoe uroe? Peue nyang geutanyoe peulaku dari baroe hingga an malam nyoe? Apakah sesuai dengan keucintaan geutanyoe teuhadab Baginda Rasul, dan pakiban cinta geutanyoe keu Rasul, pakiban cinta Rasul keu umat, pakiban cinta sahabat keupada Rasul, juga pakiban cinta Rasul keupada para sahabat. Mak nyang meutuwah, abu ureuëng siulôn tuan nyang beureubahagia. Bèk lé lôn jép ié lé waneuk. Neujép ié u. Hai neujép ié u. Na nyang peugah jép goe pat ba. Hadirin mak nyang meutuwah, ayah nyang beureubahagia. Saboh uroe nyoe takeuneuk eu uroe nyoe peubandingan dumna cinta tanyoe keu Rasulullah. Peungorbanan tanyoe dari bunoe uroe hingga an malam nyoe, dan padumna cinta Rasul keu umat. Soe le cinta, soe brat cinta Rasul keu umat ngon cinta Rasul keupada sahabat dan cinta geutanyoe keupada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nyoe peubandingan malam nyoe. Saboh uroe Rasulullah na seumbahyang seucara beurjamaah. Nyang jeuet keu imum bak watée nyan Abu, Rasul, sahabat jeuet keu makmum. Seusudah takbir intiqalat, lheueh neutakbir takbiratul ihram, seuhingga watée rukuk peurtama, Allahu Akbar, sang-sang deuh su bak badan Rasul, wuh, lagée su teuleueng patah. Neuiktidal, "Sami Allahu liman hamidah." Tuh. Allahu Akbar. Tuh. Allahu Akbar. Tuh. Seakan-akan teuleueng Nabi patah. Sehingga lheueh seumbahyang saleuem, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Neubalek keu lheueh neubaca doa Rasul, neubalek keu Rasulullah keu likot. Neukheun lé sahabat bak watée nyan, "Ya Rasul, sakét droeneuh ya Rasul." "Hana lôn sahabat, sehat that-that lôn." "Ya Rasul, sakét droeneuh ya Rasul." Saat nyoe di saat neurukuk, iktidal, sujud hingga an saleuem, sang-sang su teuleueng droeneuh lagée patah. "Hana lôn sahabat, sehat that-that," kheun lé Rasul. "Ya Rasul, meunyoe kamoe nyoe neuanggap lé droeneuh nyang bahwa sahabat nyang mulia, sahabat nyang seutia keupada droeneuh, andai kata keuluh keusah droeneuh hana keu jeuet ceurita bak kamoe, maka Sungguh hina that kamoe dan kamoe hana layak untuk jeuet keu sahabat Droeneuh, ya Rasul." Keumudian, bék jeuet keu timbul fitnah. Watée nyan, neusilak jubah, neusilak jubah Nabi. Watée neusilak jubah Nabi, teunyata bak kieng Nabi Abu, bak kieng Nabi Mak, aneuk batée neuikat. Rasul geuteundeuk geuikat aneuk batée. Krieb watée nyan neukrieb Saidina Umar. "Ya Rasul, sakét droeneuh ya Rasul, dumnoe sakét ka, pakon hana neuceurita bak kamoe, pakon hana neupeugah bak kamoe? Andai kata neupeugah bak kamoe nyang bahwa droeneuh hana makanan, maka sungguh kamoe sahabat nyoe akan meuripée-ripée makanan di kota Madinah untuk muba keu droeneuh, nyang droeneuh bék sakét, ya Rasul." Di sinanlah teubiet su daripada baginda Rasul. Wahai Saidina Umar, sakét lôn bukanlah satu hal nyang mudah. Sakét lôn konlah lôn ikat aneuk batée bak pruet, masalah sakét lôn hana jeuet keu masalah, tapi nyang jeuet keu seudeh lôn, wahai sahabat, andai singoh na umat lôn nyang tamong lam nuraka, han ék lôn bi syafaat lôn. Paki, wahai sahabat, di sinan keuh lôn hana peue-peue. Walaupun lôn teundeuk, nyang peunteng umat lôn meutroe. Nabi sakét mak, Nabi sakét abu, geuteundeuk geuikat aneuk batée, geupike keu umat, nyang peunteng tanyoe beuseunang. Tapi hari ini apa yang kita lakukan terhadap baginda Rasul? Peu kheueh peugöt maulid uroe nyoe rata sagoe meumada tapeugöt keu hura-hura? Tujuan dum uroe nyoe kadang-kadang watée ta-eu mimbar dakwah seudeh watée takalon ka jeuet keu teumpat ulok-ulok inan. Nabi sakét geuteundeuk, geuteundeuk sakét geuikat aneuk batée, nyang peunteng umat tanyoe uroe nyoe bék deuk-deuk. Tapi peue nyang tanyoe peulaku uroe nyoe? Umat Islam uroe nyoe meunangis. Agama Islam hari ini meunangis. Nabi uroe nyoe neukalon kondisi umat Islam teuklik. Uroe nyoe agama Islam dianggap sebagai agama underdog, agama yang tidak lagi diperhitungkan daripada mata mereka kafir laknatillah. Mak yang bertuah, ayah yang berbahagia. Mungkin inilah gambaran ratusan ribuan tahun yang silam yang pernah neukheun lé Rasulullah, "Yusyiku an tada'a alaikumul umam kama tada'a akalatu ala qas'atiha." Akan trok bak umat lôn singoh di akhé jameun, di mana kondisi umat Islam bersih lagée makanan di dalam tabak. Bersih umat Islam uroe nyoe lagée makanan dalam hidangan. Arti jih peue? Nyang di timu cok makanan nyan, di barat rungkôm makanan nyan, di tunong cok pajoh makanan nyan, di barôh pun juga rungkôm makanan nyan. Beginilah persis kondisi umat Islam uroe nyoe geutanyoe. Kondisi umat Islam geutanyoe diseurang, diseurang peuradaban uroe nyoe, pergaulan, daya pikir geutanyoe uroe nyoe ban-bandum diseurang, tapi geutanyoe serangan datang bertubi-tubi, namun kita hanya duduk santai manis saja. Tinggai takheun, "Aku ka dihina umat Islam." Aku ka dihina agama Islam. Na teuingat neupadum-padum thon nyang ka likot? Nabi dipeugah keu bahan ulok-ulok. Nabi dipeugah keu karton. Rasul adalah sumber kemuliaan umat Islam, sumber keagungan umat Islam. Rasul adalah sumber kehormatan umat Islam. Berani dihina, berani diolok-olok, berani dicaci, peulom tanyoe umat Islam. Dum Nabi sumber keumuliaan geutanyoe umat Islam ka beuhe dihina, peulom tanyoe uroe nyoe. Hana yum bak mata awaknyan. Uroe nyoe tapeugah teuntang cinta keu Nabi, cinta keu Rasul. Nabi dihina aju-aju, tinggai takheun sagai taeu bak koran. Oku Nabi ka dihina. Oku Nabi ka dicaci, ka peugah bahan karton. Na ureueng nyang beudôh sidroe dua droe uroe nyoe untuk jak boikot lagèe ata Perancis padum thon nyang ka u likot. Beudôh umat Islam nyang laén, hanjeuet meunan. Tanyoe umat Islam sopan santun, tanyoe umat Islam bèk radikal, tanyoe umat Islam beutinggi-tinggi. Nyan na ureueng beudôh laén. Peue tujuan uroe nyoe? Neupeugah lé abu-abu uroe nyoe, Tastafi, RTA Rabithah Taliban Aceh, Forum Majelis Taklim Sirul Muhtadin uroe nyoe, le ka ormas uroe nyoe untuk kebaikan, tujuan jih untuk beusaboh umat Islam. Andai kata na seurangan dari Tunong, Baroh, Timu dan Barat singoh, na geutanyoe nyang theun deungon ormas tersebut. Tapi na nyang peugah cit, peue organisasi lom nyan? Peue ka organisasi lom, ka le-le that ormas ka di Aceh. Padahai tujuan abu-abu uroe nyoe untuk geupeusaboh, untuk geupeusaboh geutanyoe umat Islam di dalam bingkai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Andai kata na aliran nyang menyimpang, untuk geutanyoe sama-sama tapeuseulamat generasi di masa yang akan datang. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, nyoe keuh meunoe keuh kondisi umat Islam uroe nyoe. Diseurang rot peuradaban, diseurang pergaulan, diseurang uroe nyoe. Nyang agam-agam laloe ngon game online nyan. Na trok game nyan keunoe, nyang ngon game nyang khém-khém kakek tuwak, kakek Cina nyan. Nyang inong-inong laloe cit ngon HP duek i rumoh khém sidroe, trok lé WA lé, "Udah makan, Dek?" Nyan trok WA lé. Teuingat lom, ya Allah, kok peurhatian abang nyan. Nyan teumpat jih hana teuingat jih, sehingga teuingat jih keu peurhatian abang tersebut. Laloe dihina, laloe geutanyoe deungon keusibukan donya, laloe geutanyoe dipeuanco generasi geutanyoe. Namun seurangan datang bertubi-tubi, tanyoe banmandum hana sadar teuh. Meunoe keuh nyoe kondisi umat Islam uroe nyoe. Kemudian, watée ka kondisi lagée nyan, neutanyong lé sahabat bak Rasulullah, "Amin qillatin nahnu yauma idzin ya Rasulullah?" Peu kheueh di saat umat Islam singoh diseurang rot timu, rot baroh, rot barat, rot seulatan, ya Rasul, kamoe umat Islam dit? La. Hana. Bal antum katsir, umat Islam cukup ramé. Walakinnakum ghusaun ka ghusais sail, tetapi umat Islam beureuséh lagée puing di dalam lautan. Di saat na persatuan uroe nyoe, tum lé beureutoh lé, peugah nyoe jih, nyoe jih, peugah keu Tastafi, keu Sirul Muhtadin, lain dan sebagainya, RTA, ka peugah hana beureh. Tapi tujuan jih adalah untuk menyatu umat Islam. Sehingga watée ka trok ié ombak beureutoh lé puing dalam lautan, meunan keuh kondisi umat Islam geutanyoe. Dan bak umat Islam uroe nyoe na saboh peunyakét neupeugah lé Rasulullah, peunyakét wahan. Neutanyong lom lé sahabat, "Wa mal wahan, ya Rasulullah?" Peu kheueh peunyakét wahan nyan, wahai ya Rasul? Hubbud dunya wa karahiyatul maut. Cinta keu dunia dan teumakot keumatian. Teumakot keumatian bukanlah teumakot maté geutanyoe meupisah antara jasad deungon nyawöng, meupisah nyawöng deungon tuboh, tapi maté keumatian disinan le makna maté pangkat, maté jabatan, dan maté ekonomi. Nyoe pakon? Karena umat Islam uroe nyoe terlalu cinta kepada dunia. Ureuëng watée ka cinta keu donya, neupeugah lé Nabi, neutamah lom peuet boh teuk peunyakét. Nyang peurtama, ureuëng cinta keu donya susah han seunang-seunang. Sabe-sabe susah dalam udeb tanyoe, sabe-sabe susah. Nyang hana péng susah pat geucok péng. Nyang na péng susah ho geuneuk ba péng. Watée ujeuen susah, ka geupeugah susah. Kok leupie sabe-sabe ujeuen mupadi, watée ka seuuem pih kok seuuem uroe, apoh apah tadi, serba salah tanyoe. Nyang hana aneuëk susah beuna aneuëk. Nyoe bukon. Nyoe nyang hana aneuëk nyoe bak kamoe di Aceh Timu ideh. Nyan cit trok ju. Jak ju bak Abu, kadang-kadang deungoe beuet geuba ié jiregen luwa boh. Kheun bak Abu, "Abu, lôn meudoa keu lôn, Abu. Ka 15 thon ka lôn meukeuluwarga, gohlom geubri raseuki lé Allah. Ék han ék, gobnyan sabe-sabe tabli rumoh, ka glak teukeudeh." Nyan meudoa beuna aneuëk. Nyang na aneuëk susah, susah gohlom keu akai aneuëk. Watée geujak nyoe hana aneuëk dua boh jiregen geuba. Watée ka na aneuëk peuet boh jiregen geuba. Geukheun bak Abu, "Abu, lôn meudoa keu aneuëk lôn, Abu, cukôp bata-bata, na peuet boh, peuet macam. Nyang saboh lôn yue jak u timu, dijak u barôh. Nyang saboh teuk dijak ikulai lôb lampôh. Meucukôp bata-bata di Abu, ka laén lom." Nyang hana aneuëk, beuna aneuëk. Watée ka na aneuëk, susah keubrok akai aneuëk. Nyang hana lakoe, susah beuna lakoe. Nyoe kon? Na susah lé nyang hana lakoe? Na susah? Neujak ju bak Abu ju keudeh. Bak kamoe deh cit trok lom bak Abu. Nyan ka geuklik ju. Geuklik sampéng Abu. "Abu, lôn meudoa keu lôn, Abu. Abu, ngon lôn, ngon saboh pula lé lhée boh sapo ka na aneuëk. Ilôn kuteumu kubék lé kupeugah aneuëk meulinto gohlom na. Teumita saboh keu lôn, ya, reuteu-reuteu jeuet cit." Nyan nyang hana lakoe. Nyang na lakoe laén lom. Jak lom. Lheueh jak lom bak Abu keudeh. Lôn ka lom bak Abu. "Abu, neumeudoa keu lôn, Abu, i gob watée meukawen seunang keudeh watée na lakoe. Ilôn watée na lakoe akai lagée Fir'aun." Tapi akai lakoe. Hana lakoe susah beuna lakoe. Watée na lakoe susah brok akai lakoe. Nyang beutôi kiban lé tanyoe? Nyoe pakon susah han seunang-seunang? Kareuna geutanyoe teurlalu cinta keu donya. Alhakumut takasur, beurlomba-lomba daripada keuseunangan donya. Seb han seb, puas han puas geutanyoe. Alhakumut takasur, beurmeugah-meugah deungon keuhidupan donya. Seb han seb, puas han puas, ka na saboh beuna dua, ka na dua beuna lhée, ka na lhée beuna peuet, Honda ka na saboh beuna dua, moto ka na saboh beuna dua, tanoh blang ka na sikrek beuna dua, lampôh ka na sikrek beuna dua, peurumoh ka na saboh beuna dua. Nah, nyan lôn seuôt. Bèk enteuk nyang tajaweueb lôn, lôn sambông lagèe nyan, nyan deungoe ureueng agam. Yue tamah saboh teuk. Oh, hana péng. Ka. Nyoe pakon teurlalu cinta geutanyoe teuhadab keuhidupan donya. Seb han seb, puas han puas. Pajan barô puas? Hatta zurtumul maqabir, manakala tanyoe taleueb dalam kubu, inan barô seb. Watèe ka taleueb lam kubu, barô seb inan. Sehingga geukheun lé Rasulullah, "An-nasu fid dunya naim, idza mata fantabahu." Donya nyoe adalah teungeut. Manusia udeb lam donya teungeut. Makna teungeut inan peue nyang na adalah harta dalam na aneuk, aneuk lam lumpoe, moto, moto lam lumpoe, pajan barô teukeujot? Idza mata fantabahu. Apabila maté, inan barô teukeujot. Watée ka maté tanyoe, ya Allah, hana lagoe hareuta lôn, hana lagoe aneuk lôn, hana lagoe peurumoh lôn, ya Allah. Inan barô seb watée ka talop dalam kubu. Mak nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia. Bék sampai geutanyoe laloe ngon talét-lét donya, laloe bak tapeusikula aneuk seuhingga tuwoe geutanyoe ibadat keupada Allah. Bék taanggab lé geutanyoe tapeuseunang aneuk. Aneuk nyan singoh akan jipeuseunang geutanyoe hana teuntée. Neupatéh po han? Na sayang neuh keu aneuk? Ci bacut mantong, dumna na tingkat tanyoe sayang keu aneuk dan tingkat aneuk sayang keu geutanyoe ureuëng syiek teuh. Posisi contoh geutanyoe mantong na. Saboh uroe tapeukawen aneuk teuh. Watée tapeukawen aneuk teuh, arti jih kama nyang lagak tajok keu aneuk nyoe kan. Nyoe meunan inoe adat inoe di Lamphan na. Nyoe peukawen aneuk nyang inong kama tajok keu aneuk teuh. Nyan malam perkawinan, malam pesta. Malam pesta, oh, kama pengantin baru cukup lagak luar biasa. Dumpeue-dumpeue baru, kipah angén baru, mari baru, spring bed baru. Nyoe pukon. Karena geutanyoe sayang teuh keu aneuk. Nyan lam kama tanyoe malam pesta. Lam kama tanyoe hana tateupeue-teupeue lom. Buet jroh keunan. Padé bijéh yuem paé. Nyang geuleumbu kan buliet-buliet keunan cit. Nyan malam pesta. Tapi meunoe cit mak, bék salah. Ureuëng inong nyang geupeugah lé ureuëng tuha, nyang hana salah lôn, nyang na aneuk inong phon bagaih leupie geupeugah. Nyoe, ureuëng inong nyang na aneuk geuh inong phon geupeugah bagaih leupie. Hai makna jih bagaih meuteumé éh bak tra. Peukawen aneuk jok kama saboh. Peukawen aneuk saboh teuk geusé tanyoe likot lom. Peukawen saboh teuk geusé lom likot. Peukawen lom saboh teuk keudeh lam keureupok. Nyoe kan? Nyoe. Nyan dum sayang tanyoe keu aneuk. Inoe bandingan jih. Aneuk na sayang keu tanyoe, na sayang aneuk keu mak ai, na sayang aneuk keu mak, na sayang aneuk keu mak. Sayang. Lôn bi bayangan lom. Lheueh neupeukawen aneuk bunoe, dijak diba lé linto barô atawa jak ngon peurumoh meuranto lam keudeh u Banda Aceh. Watée ka duek di Banda Aceh, ka na rumoh droe ubé raya, sigoe-goe tajak tanyoe u Banda Aceh, di pura mantong kheun bak tanyoe, "Mak, broe jih watée neupeukawen lôn kama droeneuh cukôp lagak neubi keu lôn. Malam nyoe ka neujak bak lôn. Neuéh lam kama lôn, Mak, lôn bah lôn teubiet ngon ayah awak nyoe keudeh u luwa." Nah, na i pura meunan kheun. Na i pura mantong, nah. Hana. Paleng na kheun, meunan kheun. Nyan, Mak, neuéh ju lam kama gudang inan, man jamok lé bacut, neutrok peuet krek bak jamok, amphon laén bagah keumah neuasap bak jamok. Meunan dikheun kan? Nyan dum sayang keu mak ai aneuk. Maka jih dikheun lé ureuëng kheun kibai kheun. Ureuëng syiek demi keu aneuk meuseuk-meuseuk geu-useuha, tapi aneuk demi keu ureuëng syiek pisang putih meuhareuga. Nyoe mak kan? Padahai pakiban susah payah bak neupeulahé dari ubeuet phon Lheueh neumeungandong, neupeurayeuk, neubi gaséh sayang keu aneuk, neujok beulanja.